Ҫӗнӗ Шупашкарти шӑпӑрлансем картодром хута ярасшӑн. Ҫак ыйтӑва татса пама вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне социаллӑ ушкӑнра видеоҫыру янӑ. Ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлас тӗллевпе республика ертӳҫи ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве тухрӗ. Ҫамрӑк инженерсем хурҫӑ кайӑк моделӗсене пухаҫҫӗ. Кунти кружок 30 ҫул ытла ӗҫлет. Пуҫтарнӑ самолетсене тӗрӗслеме, ӑмӑртусене хатӗрленме ятарлӑ лапам кирлех. Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарта картодром пулассине шантарчӗ. Анчах кӑҫал мар, ҫитес ҫулта. Паянхи кун, калас пулать, ӗҫсем вырӑнтан тапраннӑ. Укҫа та спонсорсем пухнӑ. Ҫак пухнӑ укҫапа паянхи кун тӗрлӗ енлӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсене туса хӑварма пулӗ. Анчах та тата малалла тумалли ӗҫсем те нумай. Эпир ҫывӑх вӑхӑтра, паллах, пӑхса тухӑпӑр, мӗнле майсемпе ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пулать. Анчах та пӗтӗм ӗҫсене, паллах, пӗтӗм техника тата хӑрушсӑрлӑх требованийӗсене пӑхӑнса туса пырӑпӑр. Картодром хыҫҫӑн Олег Алексеевич Олимп резервӗн шкулне ҫитрӗ. Кунта 2006-мӗш ҫултанпа тапхӑрӑн-тапхӑрӑн юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетика манежӗнче, 50 метр тӑршшӗ бассейнра республикӑри кӑна мар, Раҫҫей шайӗнчи спорт ӑмӑртусем те ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вара ирӗклӗ майпа кӗрешекен, волейбол, бокс тата сӗтелҫи теннис спорт тӗсӗсем валли ятарлӑ залсем хута ямалла. Ку ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 132 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули спортпа кӑна мар, промышленноҫ хӑвачӗпе те палӑрса тӑрать. Кунта республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ предприятисем вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл «Химпром» пӗрлешӳ. Заводра 2022-мӗш ҫулта водород шӗвекӗ кӑларма пуҫлӗҫ. Ку вӑл 100 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫуртсене ӑшӑпа, ҫутӑпа виҫҫӗмӗш станци тивӗҫтерет. Кӑҫал унта тӗп юсав ӗҫӗсем палӑртнӑ. Вӗсем ҫу уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫласан кӑмакари сывлӑш температурине хӑпартма, кӑмакан тухӑҫлӑхне ӳстерме май пулӗ. Эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хулара территория опережающего социально-экономического развития тӑвасшӑн. Ҫавӑн пек заявкӑна эпир панӑ. Пирӗн заявкӑна пурнӑҫа кӗртсессӗн Ҫӗнӗ Шупашкар территорийӗнче паллах пачахла урӑхла питӗ лайӑх ҫӑмӑл налог условийӗсем пулаҫ тата ытти условисем бизнес валли ҫӑмӑллӑхсем пулаҫ. Ҫавӑнпа та паллах кунта промышленность потенциалӗ тата пысӑкрах пулать. Ҫивӗч ыйтусене Олег Николаев вырӑна ҫитсе татса пама тӑрӑшать. Хӑй куҫӗпе курса, ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлет вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.